Nigo omo-county commissioner bw'ecounty ya Kisii Mwachaunga Chaunga nigo aichaneire ebikorwa bi'abanto kwerusia obogima ebio biarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Kagokwana nabatami baime ase ime korwa ase orongo rwa Nyanza, Chaunga boigo nigo akwaneire amang'ana y'oborendi ase eneki buna nigo bogendererete goting'igwa kegima. Moriki oito Diboni Asanya orobotirwe ase enchera y'ogoikeranu. Ebikore bi'abanto kwerusia obomoyo ogotachera inse abana abake, ngati ya biria biarorekanire komenteka anene ime y'ecounty ya Kisii buna obosaria. Eng'ana yairerete omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii Chaunga Mwachaunga korangeria egeikaro buna enchera eyemo yogokwanera chinchera chi'ogokora amakong'u anga buna aya Naboigo chisegi chi'egenka. Realized in Kisii kuna challenges nyingi biggest problem Kisii mi napata cases za suicide ni nyingi sijui kwa nini hiyo lazima tu, tu, tuangalie I think those are cultural problems uh, cases za defilement ziko bado ziko zinapatikana kwa wingi so, ah, ni, ni social ills ambazo tuko nazo lazima tu tujaribu kuangalia tuzirekebisha but when it comes to ile insecurity ati ni majambazi ni watu wanaua ama people are armed nini na nini hakuna. Kagokwana nekeombe ki'abatami chisegi b'omwaka bw'echilifu ibere na isano na ibere, gose IDPs, Internally Displaced Persons, nigo ateba anene ime y'orogongo rwa Gusii, ogokea kw'oboremo nigo kwagerire chisegi chinyinge gotoka ase chiamate chinyinge. We have other problems na ni conflicts za mashamba, family issues but hiyo mnajua kwa sababu ardhi inapungua na watu wanazidi kila siku. Sasa inakuwa sasa kunakuwa na utata kama huo but basic by and large uh, security tumeweka vizuri. Abarai abwo b'ekeombe ki'abatami nigo bono barure okoboria gochia ase abajumbe korwa ase orogongo rwa Gusii kogenderera kobarwanerera erio banyore ogoakanwa kwabo. Gwatekana nigo basiretie enibo yabo enyinge chingaki chie chisegi chi'obochori obonene bwakoregete omwaka bwe chilifu 2052. Nataka nikaweze kutoa heko kwa wabunge wetu kwa maana juzi waliweza kuongea kwa kishindo kabisa wakisema ya kuwa hii kwa sababu tuko kwa broad based government na broad based government kuna 10 points agenda na agenda number 6 inaongea about compensation yetu ya Kisii. Kama kuna waathiriwa wenye wanaishi kwa shida ni Kisii County, wamekatwa mikono, wengine masikio, wengine hawatoki hata kwa nyumba, na ni kwa sababu ya shida ya kura ya 2007-2008. Ningeomba tu serikali na rais vile anakuja, tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kwamba akaribu Kisii aje asaidie Kisii mipango yote yenye ako nayo, akiweka mpango wa IDPs kwa fikra yake. Gokorera nigo omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii akwanera igoro y'oborendi ase aria eira y'ogochia kobwaterana nabamenyi b'ecounty ya Kisii ase ogosiria obokebago naboigo goting'ia oborendi gochia ase abanto bonsi erio bamenye nomorembe. Tutaweka usalama wa kutosha because um, tuko na officers wa kutosha and we have all what it takes kuhakikisha kama kuna usalama. If you look at watu wa Kisii, you know, usalama saizi unapatikana, si ndio? Yes. The place is very much peaceful. Because ukiona vyaelea jua vimeundwa, sio kwamba ati umepatikana tu, kwa sababu the agents of security wale ambao wako kwa ground wanafanya kazi zao vizuri. So we'll keep on that spirit, that tempo, tuone kama at least security inakuwa maintained. Kama hao watakuwa wanakuja Koripoti rigasaseni kiao kia Getembe korwa ase ekaunti ya Kisii eria nenkoro kwa Dipon Hasanya.